Non hejong Assam Meghalaya adui ahoi hem me kechodet kesung kepho ahemtun aphan kerap kapajirji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alamtoi pen Hills People Cultural Forum asong aphan ahok alam kachiniji aphan lapen hem me kechodet mate kesung kephodet atum aphan ri archim ason Doctor Tuliram Ronghang kerap kapajirdamji aphan damlo. HPCF Chairman Laichan Engleng pen japonsi Secretary General Dhiraj Diphusa, MAC Phenpiga Rengma, Longki Bey Board Chairman, Tongthang Thaothang Board Chairman, Prakash Sangma Board Chairman, KSA President Thomson Rongpi, AAGSU Advisor Suraj Chetri, UKPO President P Ratane, AABYF President Ankit Paul, Tiwa Cultural Society President Kumud Mithi, Tai Ahom Cultural Society Secretary Bikrom Hande, Satya Kemprai Secretary, Dimasa Satya Sabha, Karbi Anglong District Committee, Atur Teron KSA President Hamren District, lapen akaprek kethe kiding atum pen adim aklong an pale damlo. So, Meghalaya along penang an inut banghini kechokche abangphu atum dak Karbi ahem me nangkekai aputhak ahok kalima kalang ma pu isi fact finding aphan vanglo lapen ladak nangtheklonglo, lake ningdukpik alamlo. Lasi first abangke nelitum ahin pen laso aghotna jitu keklemvek aphan immediately arrest nangji, la alangliphan abang la komatumsi klem ma laso aputhak inquiry si arrest nangji lapen laso aputhak akangtui an laso aphan kangsai ponji aphan isi a-committee bohai nangji pusi nelitum ahin pen demand ponlo. Lapen ladak laso aghotna kedokok aputhak ke lake ningduklo lapen condemn lo. Lason thakthak puthot kavedetji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo. Lapen anparta ladak theklonglo, ladak ke natural isi a-boundary do. Lasi boundary pen lapu Karbi Anglong arlo lake thekdaklo, ladak spot along an netum vang pensi chini pamekalo. Lasi jo lason akahingno akam abangke Meghalaya pen sitame lake prapjin pen stop nangji, lapen Assam sorkar atum sitame laso aputhak abangke ladak important pi pen dak force pen chenglok kaprek kaprek asai dak pipon nangji. Lapen ladak kedo arat atum jo laso lahai kapasiksak pen kavedetji aphansi nelitum ahin pen demand ponlo. Lason thakthaksi Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM ladak an nelitum aphan nangtoisi adim along an langdamtha lapen kachini aphan pulo, nelitum hadak pen kachini kevang anke ladak donni pusi nelitum along karjulong seta dak nangleroklo, dak ke don throksi bak dokok lapen chiklo jonthom aphrang ta ladak ghotna do pusi pu. Lasi lason aghotna continue lason nangkedo abangke lake prapjin pen Meghalaya government atum stop nangji, kali pulo tangte Meghalaya a-government si tangke jogoria lo. Lasi ladak non Karbi Anglong arlo kedo netum ke isi ahem ta ladak tebok het do boundary pen laso aputhak sitame nelitum lapu Karbi Anglong along kedo atum ladak Karbi chot kali, kaprek kaprek akhei do seta latum pen an sitame thangnat kepahangnopi kapaluksonpi pu lason ibotai isi ta avelang. Lasi time against laso aputhak repeat kavedetji aphansi netum choningrilo. Lapu lahenlo, lapuson border along problem kedo ke lake dak kedo akhei akesung aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen arjap thip do, lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum ahin pen sitame CEM, aman kethenei itum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang seta laso boundary aputhak ke alangli ta clear stand pi, lasi laso stand atengsi itum aphrang pen natural boundary do, halaso boundary atengsi ilitum arjap thip nangji pusi choningri ponlo. Cultural Forum, a peace loving and a peace following organization, have come to see or visit the Tapat area, where we have heard and seen with our own eyes that two or three of the houses were burned down and we could see the ashes behind us. These are done by some of the miscreants. By some of the miscreants, we will not like to take the name. So we request our dear brothers and sisters to maintain peace at this juncture. By burning houses, there is no any solution. By giving trouble to our own brothers, there is no any solution. But the solution can be given only by the government, the government of Assam and the government of Meghalaya. We request everyone to kindly refrain themselves from going physical with each other to maintain peace and tranquility. And today, we are very glad that our Honorable CEM Dr. Tuliram Ronghang sir has sent the Hill People Cultural Forum with the chairman Laichen Engleng, Secretary General Dhiraj Diphusa. We have our board chairman Longki Bey, he is the sports board chairman, and we have minority board chairman Prakash Sangma, and we also have Jinfed board chairman Sri Tauthang Tauthang, and all our dear brothers and sisters, leaders of different communities of Karbi Anglong. So this is our only plea, that as our chief has sent us to give a small token of love and compensation to the victim family, today we have come here. আমি অতি দুখিত। Visit the spot along with my friends and leaders of HPCF, and we came across that three houses have been burned down by the miscreants. So I want to give this message to the citizens of Meghalaya to maintain peace and not to repeat this kind of activities. So with humble supplications and with folded hands, I appeal to the citizens of Meghalaya and brothers of Karbis and brothers of Khasis to maintain peace and not to repeat this kind of unwanted activities. And I appeal to each and everyone to live in peace and harmony. Thank you. For Amreng constituency for fact finding, and as per direction from our Honorable Chief Executive Member, Karbi Anglong Autonomous Council, Dr. Tuliram Ronghang, he has sent our HPCF team for fact finding. And after coming here to this Tapat village, we have come to know that three poor villagers' house has been burning down, and namely Mirudas Bey and Nicholas Timung, and one is Rukasen. Rukasen Teron. Teron. And they are like innocent people. They are poor villagers. So I stand here on behalf of the Hill People Cultural Forum. It's a peace organization and it's a peace committee. It is a collaboration of all the student, social, women, and various social institutions like religious institutions and various tribes and tribal and non-tribal organizations. Under this banner, we have 26 tribes and communities living here in peacefully, and we are here for peace building organization. So we are, even whoever did this, the miscreant, it is like very sad to say that. And at first we condemn this type of incidents, and there is no place for such crime and heinous activities. Whoever did this, we condemn this incident, and Honorable CEM sir has sent some compensation for the poor villagers victim, those who has their house has been burning down here. And today, so we want to say that, like, the miscreants, those who did this, তীব্ৰ ভাষাৰে গৰিহণা দিছোঁ। এই ধৰণৰ যোনটো এক্টিভিটি হৈছে, এইটো ভাল হোৱা নাই। আৰু আমি কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰা কাৰ্বি হওক, ডিমাচা হওক, ৰেংমা নাভা হওক, গোৰ্খা হওক, বেংগলী হওক, আদিবাসী কোনো হওক, কোনো জাতি এই ধৰণৰ এক্টিভিটি আমি ভাল পোৱা নাই। আৰু আমি একদম তীব্ৰ ভাষাৰে গৰিহণা দিছোঁ। কাইণ্ডলি এইটো বস্তু তেখেতলোকে ইমিডিয়েট ষ্টপ কৰিব লাগিব। যোন যোন মানুহকেইটা ভাবিছে যে তেখেতে এটা জাতিৰ নাম লৈ পেলাই তেখেতে এইটো এক্টিভিটি কৰিলে কাৰ্বি আংলঙত ভাইলেন্স ক্ৰিয়েট কৰি দিব তেখেতলোকে ভাবিছে, এইটো ভুল ধাৰণা। যোনটো তেখেতলোকে কনস্পিৰেচি আছে, এইটো কনস্পিৰেচি আমাৰ জাতি জাতিৰ ভিতৰত সংঘাত লগোৱা যোনটো কনস্পিৰেচি, ইয়াত থকা খাচীবিলাক যেনেকৈ আমি মিলি বৈ আছোঁ, আমাৰ মাজত যোনটো ফুট আনিব বিচাৰিছে তেখেতলোকে, যোনটো আমাৰ দুশ্মনী জন্ম দিব বিচাৰিছে তেখেতলোকে, এইটো ভুল ধাৰণা হয় তেখেতলোকৰ। ইমিডিয়েট ষ্টপ কৰিব লাগে। এইটো কনস্পিৰেচি যিমান জল্দি তেখেতলোকে দূৰ থাকিব, ইমানে তেখেতলোকৰ কাৰণে ফ্ৰুটফুল হ'ব। নহ'লে আমি যিমান জাতি জনজাতি ইয়াত বহি আছোঁ, তেখেতলোকে আমি যোনটো ষ্টেপ ল'ম, সেইটো তেখেতলোকৰ কাৰণে হেল্থি নহ'ব, এইটো ফ্ৰুটফুল নহ'ব। সেইকাৰণে মই সকীয়নি দিব বিচাৰিছোঁ যে এইবিলাকৰ activity immediate stop কৰিব লাগে। Thank you very much. তাত থকা যিকোনো জাতি জনগোষ্ঠীয়ে হওক, কাৰ্বি আংলঙত থকা যি জাতি জনগোষ্ঠীয়ে হওক, আমি চব ব্ৰাদাৰ্ছ, আমি চব ককাই ভাই না। আপোনালোকে সিফালে আছে, মেঘালয়ত থকা আমাৰ ব্ৰাদাৰ্ছবিলাকো আমাৰ নিজৰে মানুহ। আমাৰ নিজৰ ঘৰৰ ভিতৰতে এই কাজিয়া হৈ থকাটো একদম চাবলৈ বেয়া লাগে। কেলে আমি দেখিছোঁ আমাৰ হিলছ পিপুল কালচাৰেল ফৰামৰ নেতৃত্বত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰা গোটেইটো জাতি জনগোষ্ঠীটো লৈ আজি আমি বহুত ভাল, সুন্দৰ, একদম প্ৰিয়ভাৱে আমি কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰি আছোঁ। আজি চাওক, আমাৰ একদম নিয়াৰ বাই আমাৰ মেঘালয় বৰ্ডাৰ লগে লাগি আছে, আপোনালোকে দেখিব পাৰে। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আহি মানুহে ঘৰ জ্বলাই দিছে। আমি নক'ম যে পাৰ্টিকুলাৰলি কোনোবা কমিউনিটি, কোনোবা কাষ্টে কৰিছে বুলি আমি নক'ম, কিন্তু যোনে কৰিছে তাৰ না কমিউনিটি আছে, না ৰিলিজন আছে। Culprit is culprit. যিজন কৰিছে সি কৰিছে, এইটো মানে দুখী মানে সি দুখী না। এতিয়া আমাৰ ইয়াৰ মানুহ কেতিয়াও গৈ সিফালে কোনো এটা মানুহক ডিষ্টাৰ্ব দিয়া নাই। তাৰ বাবে মই আমাৰ news channel through দি সেইটোৱে ৰিকুৱেষ্ট কৰোঁ যে আমাৰ এইটো হৈছে এই টাপাত এৰিয়াত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ ইয়াত কেইটামান ঘৰ জ্বলাই দিছে কিছুমান দুষ্কৃতিকাৰী আহি। এই বৰ্ডাৰ এৰিয়াত আমি শান্তিৰে আৰু সুখেৰে থাকিবলৈ কাৰণে মিলা প্ৰীতি হৈ থাকিব লাগিব। অসম আৰু মেঘালয় সীমান্তত যাতে আমি কাৰ্বি, খাচী আদি সকলো জাতি জনগোষ্ঠী মিলি জুলি থাকোঁ, তাৰ বাবে সকলো পক্ষকে মই HPCFৰ তৰফৰ পৰা মই আহ্বান জনাইছোঁ। ধন্যবাদ। দুদিন আগত টাপাত এৰিয়াত যি বৰ্ডাৰ ইছ্যু লৈ পেলাই যি আমাৰ অসমৰ তথা কাৰ্বি আংলঙৰ মাটিত আহি পেলাই যি মেঘালয়ৰ পৰা যি দুৰ্বৃত্তই যি ঘৰ কেইটামান জ্বলালে, গতিকে ইয়াৰ বাবে আমি দুখিত, যাতে অনাগত দিনত এই বৰ্ডাৰ ইছ্যুটোক লৈ পেলাই যাতে মানুহৰ ঘৰবিলাক নজ্বলায় আৰু লগতেই শান্তিৰে দুইখন ষ্টেটৰ বসবাস কৰি থকা বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ মাজত যাতে ঐক্য এটা আহে, তাৰ বাবে মই আহ্বান কৰিছোঁ। আৰু লগতেই আমি আহি পেলাই ইয়াত দেখা পাইছোঁ, যিহেতু আমাৰ অসমৰ যি সীমা, যি অসমৰ সীমাত তেখেতসকলে আগ্ৰাসন, তেখেতসকলৰ যি মেঘালয়ৰ পৰা যি আগ্ৰাসন আমি নিজ চকুৰে দেখিছোঁ। গতিকে সেই আগ্ৰাসন যাতে তেখেতসকলে নকৰে আৰু অসম চৰকাৰ আৰু মেঘালয় চৰকাৰক আহ্বান কৰোঁ যাতে তেখেতসকলে অলপ আলোচনা কৰি যাতে এই মেঘালয় আৰু অসমৰ বৰ্ডাৰটো যাতে সমাধান কৰে, তাকেই আহ্বান কৰিছোঁ। ধন্যবাদ।